Pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni zotsatira za kafukufuku amene bungwe lofufuza ngozi za ndege la ku Germany amenewa ndithu ndi a German Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation BFU apanga zokhudzana ndi ngozi imene achitika ku nthungwa boma la Nkhatambe ena amangoti Chikanagawa. Kumeneko ndege tonse tikudziwa ndithu kuti ndege ya Malawi Defence Force ndone ya 228-202K idachita ngozi kumeneko ndipo mwachisoni idapha olemekezeka Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Saulos Chilima, former First Lady of the Republic of Malawi Dr. Chanel Tsimbiri ndi amalawi ena okwanira 7 amene amagwira ntchito zosiyanasiyana ku military komanso mu office of the vice president. Ndi zimene zidachitika amalawi ndithu tinali ndi mafunso ochuluka kuti zatheka bwanji kuti ndege imene imanyamula vice president ichite ngozi nkupeza kuti aliyense pa ndegepo wamwalira. Ndi a BFU adadzatulutsa ripoti kuti iyi ndi interim report imene tapafanga kwathu ndipo kubwerako tidzakuwuzani chenicheni chimene chagwetsa ndege. Ndiye lero pa 7 June 2025 BFU abweretsa ripoti lija limene akutithu alembamo is a detailed report. It's about 56 pages ndipo alongosola zonse zimene iwowa amafufuza tsiku limene lija. Ndi komano pano pasilifuna kuti tayitsane nthawi ya tingopita straight to the cause of the accident. BFU alemba kunena kuti ngozi ya ndege ku Chikanagawa inachitika chifukwa chokuti pilot kapena kuti mapilot amene amayendetsa ndege imeneyi pa tsiku limeneli adapanga chiganizo choyendetsa ndege imeneyi m'musi kwambiri mu nyengo imene sinali yoyenera kuti adziyendetsa ndege m'musi kwambiri. Kwa aviation kumakhala mati instrument flight rules komanso visual flight rules. Visual flight rules nthawi zambiri muchidule muchichewa tikozana kuti ukuyendetsa ndege chifukwa chokuti ndi mmene iweyo ukuonera ndi maso ako, you see with your own two eyes. Ngati ukuyendetsa ndege udziona kuti ndikupita apo stadium ya Bingu ndiyo, Kang'ombe ndiyo, kapena kuti runway ya Kamuzu International Airport ndiyo ili apo. For you to fly under visual flight rules ndiye kuti weather ikhalili bwino komanso iweyo uzitha kuona bwinobwino zimene zikuchitika in your surrounding area. Kuti zimene zizi mapilot athu anasankha kuuluka choncho pamene nyengo sinali bwino, pamene iwo ndithu sankatha kuona bwinobwino kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndi zimenezi zinapangitsa kuti iwo ndithu apezeke kuti akuluka m'musi kwambiri pamene samenena kutero, zimene zinapangitsa kuti akagundane ndi phiri kupeza kuti ndege ija pamene paja yagwa anthu onse ndi kumwalira. Ndi zimene zonalemba ndithu mu Chingerezi, accident occurred because the crew flew into instrument meteorological conditions IMC during flight under visual flight rules and the aircraft collided with ascending terrain. Ndi pamene pajanso akuonjezera kuti chiganizo chimene chichi chokuti apitirizebe ulendo chonseyo ulendo kumayendetsa ndege m'musi chonseyo chakudziwa ndithu kuti nyengo sili bwino ndi chimene chidapangitsa kuti ndege imeneyi igwe. Komanso akunena kuti mapilot athu akunena kuti adabalalika, samadziwa kuti chikuchitika ndi chani in their vicinity. Alemba pamene pakuti lack of situational awareness, samadziwa kuti chimene chikuchitika ifeyo ndi chani malo ozungulira. Ndi zimenezi zidapangitsa kuti iwo ndithu adziuluka m'musi kwambiri osadziwa kuti akutengera ndege ija kumakayikulutsa kupita pa phiri. Chachitatu akuti those inadequate flight preparation, akuti sanakonzekere kwambiri pamene ndegeyi imanyamuka. Tonse tikudziwa kuti ulendo wa Dr. Saulos Chilima unali ndithu ulendo wa dzidzidzi. Anangouzidwa kuti mupite ku Mzuzu ku maliro a malemu Raf Kasambala. Ndi akuti ngati ndegeyi sadauzidwe kuti mu nthawi yoyenerera kuti mukatenga vice president kuchoka ku Lilongwe kuwabweretsa ku Mzuzu. So I think pamenepo pomwina flight planning sinaende bwinobwino. I think mapilots wa flight planning yawo according to the report ikuoneka kuti mwina anafulumira kwambiri, sanadziwe ndithu kuti weather ili bwanji komanso itapezeka kuti mwina weather yasintha tingapange bwanji. So this is what the BFU report is saying. Ndibwerezanso mu Chingerezi anena kuti the accident occurred because the crew flew into instrument meteorological conditions IMC during flight under visual flight rules and the aircraft collided with ascending terrain. The following contributed to the accident: the decision to continue the flight to the destination at low level in marginal weather conditions, lack of situational awareness, and inadequate flight preparation. Ndi zimene zoto ndi zimene apeza BFU akuti zinthuzi zinachitika chifukwa chokuti mapilot athu amauluka m'musi kwambiri mu nyengo imene iwowo samenena kuti aziuluka m'musi kwambiri. Ndi amalawi mwachizolowezi ife tangokuwuzani zimene zili mu ripoti
tsopano tikupatsireni kwa inu kuti mutiuze in the comment section below kuti this explanation yokunena kuti our pilots crashed the plane because they flew into instrument meteorological conditions in marginal weather conditions under visual flight rules, inyo mukuona ngati kuti zimenezi ndizoona kapenabe mwina alipena pake mudakali ndi chikayiko kapena kuti you still have your doubts kuti zimene akutiuza apapazi ndi mbwerera zokhazokha. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.